Сәлем, балақай! Қазақша сөздермен танысайық. Алдын ала лүпіл басып қой. Ғалам шарлар. Балпан. Шолпан. Жер. Қызыл жұлдыз. Қоңырқай. Юпитер. Уран. Нептун. Ағаштар. Шырша. Қайың. Қарағай. Емен. Керек. Пальма. Баобаб. Яндектер. Инелік. Құмырсқа. Маса. Тарақан. Шегіртке. Қоңыз. Құрт. Қан қыз. Шыбын. Ара. Көбелек. Динозаврлар. Тираннозавр. Динозавр. Брахиозавр. Ихтиозавр. Птеродактиль. Эластмозавр. Анкилозавр. Трицератопс. Гульдер. Қызғалдақ. Бақ-бақ. Ботагөз. Түймедақ. Кекіре. Күнбағыс. Қоңырау гүл. Бөрте гүл. Інжу гүл. Шегір гүл. Жеуге жарамды саңырау құлақтар. Қозы қойрық. Ақ саңырау құлақ. Түлкішек. Қайың саңырау құлақ. Терек құлақ.
Бал саңырақлак. Сазғатпа. Су тұрғындары. Кит. Ара балық. Теңіз тасбақасы. Семсер балық. Кашалот. Клоун балық. Касатка. Кірпі балық. Дельфин. Ат балық. Ит балық. Тұтас қанат. Акула. Морж. Маржан. Сегіз аяқ. Таңқы шаян. Медуза. Теңіз жұлдызы. Кальмар. Спорт түрлері. Велоспорт. Бокс. Баскетбол. Теннис. Ат спорта. Волейбол. Гольф. Карате. Жюзу. Желкен спорт. Садақпен ату. Жүгіру. Хоккей. Семсерлесу. Футбол. Назарыңа рахмет. Бізге жазыл. Қоңырауды басып, лүпіл басуды ұмытпа.